Hais nyob zoo na tej phooj tej ywg, tej nkauj tej muam, tej niam tej txiv, tsoom me nyuam aib naib, tsoom me nyuam hluas nkauj, tsoom hluas nkauj sawv daws txhua leej txhua tus. Lub 12 hlis ntuj xyoo 2022, kuv Kub Xeem Lis yuav los piav txog kev coj noj coj ua, kev khwv noj khwv haus ntawm kuv Kub Xeem Lis, los yog phem tsov txoj kev coj ua tau zoo los yog ua tau phem, yuav los pub qhia rau tej niam tej txiv, tej phooj tej ywg, tej viv tej ncaus, tej hluas nkauj, tej nkauj tej muam, tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg tau paub hais tias ntawm kuv kev coj, kuv tus nib xais, kuv kev noj kev haus, khwv noj khwv haus ne, kuv khwv li cas, kuv thiaj li muaj tsheb ntau ntau lub los caij. Yuav qhia pub rau tej phooj tej ywg tau paub li ntawd, thiab tsis tag li ntawd kuv yuav muab share mus rau tom kuv tus Facebook, thiaj muaj kuv tej phooj tej ywg, tej nkauj tej muam, thiaj muaj hluas nkauj ntau, thiaj muaj kuv cov phooj ywg ntau, kuv thiaj phauj txhua leej txhua tus, es lawv thiaj paub txog ntawm kuv keeb kwm hais tias puag thaum kuv tseem hluas hluas ua movie los txog niaj hnub nim no kuv laus laus ne, kuv txoj kev coj, kuv txoj kev khwv yog ua li cas kuv thiaj tau tsheb ntau ntau coj los caij, los muaj nyiaj mus yuav tsheb rau kuv tus poj niam caij, es kuv tus poj niam thiaj tau tsheb ntau ntau lub no na. Kuv siab ntev tos, kuv tso ib qho me me rau peb saib ntev tos. Xyoo 2022 no, wb twb yuav tau thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 2022 lawm, tab sis mas wb tsis tau muab coj mus caij ua si li. Hnub no kuv thiaj coj kuv tus niam tsev wb tuaj ncig ua si qhov no yom. Ces hais tias tus ntug dej me sis nkees na, tus ntug dej no mas loj tiag tiag, saum yaj lug rau tim ub li os. Zoo nkauj tiag tiag koj niam. Kuv muab pib li no kom ib tsoom phooj ywg nrog kuv paub hais tias yog kuv yuav tham txog dab tsi no yom. Kuv kuj yuav tau tib co tsheb Baleno rau kuv tus poj niam, rau kuv tus hlub. Muaj tus puav phooj ywg tuaj sau ntawv rau kuv hais tias yog kuv ua xas es kuv thiaj li yuav tau tsheb no ntau li ntawd coj los rau kuv tus hlub na yom. Ces kuv yuav hais thiab kuv yuav share rau tom kuv tus Facebook thiab. Kuv hais no ces kuv hais rau hauv cov YouTube, rau kuv cov phooj ywg hauv YouTube pom thiab na yom. Nyob rau Thaib teb ces kuv tsuas yog ua movie, nej pom pom ntawd tau los nyiaj me me los hlub kuv tej poj niam me nyuam. Kuv tuaj rau teb chaws Amelikas no ces kuv tsuas yog mus ua hauj lwm company no na. Muaj, tsis tau muaj ntau tus tuaj sau ntawv rau kuv, comment rau kuv. Kuv tso kuv cov tsheb no rau hauv kuv tus YouTube no, kuj tsis tau muaj leej twg tuaj sau ntawv hais txog ntawm kuv ua luam xas los yog cog xas na yom. Tab sis muaj ob tug tuaj sau ntawv rau kuv hais tias, tij laug, koj ua xas tej zaum tau nyiaj koj thiaj tau los yuav tsheb rau koj tus hlub yom. Tiam sis kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg, tej me hluas nkauj, tej niam tej txiv, tsoom me nyuam aib naib, kuv tej me nav xej dees paub hais tias kuv Kub Xeem Lis txiv nraug tsov tuaj rau lub teb chaws Amelikas no. Nyob Thaib teb los kuv cov phooj ywg tej nas xwb daim yeej paub, tuaj teb chaws Amelikas los lawv yeej paub hais tias kuv twb tsis tau mus pom ib tsob xam, tsob xam xyov zoo li cas no na. Kuv twb tsis tau pom lub tshuaj nees kiag muab coj los saib ntawm kuv sab tes no, lub tshuaj nees na. Yaj yeeb mas kuv pom lawm os, yaj yeeb mas tej laus lawv ib txwm lawv yeej ua puag pem tej teb pob zeb pob tsuas ces yus yeej pom lub txiv yeeb pom paj yeeb no yom. Tiam sis lub tshuaj nees thiab tsob xam kuv twb tsis tau pom hais tias zoo li cas no na. Kuv qhia rau peb tej kwv tej tij tej phooj tej ywg paub li ntawd. Laus laus li kuv no tej thaum kuv muaj mob plab liam haus, ib tsoom phooj ywg hais tias tij laug, muaj mob ces pais yuav xam los haus mas, lawv hais tias haus xam zoo no yom. Es lawv muag qhov twg? Tom tab laj ne, lawv muab kauv ib tug ib tug li tus yuam yeeb li no ces muab coj los haus ces yus tus mob zoo no yom. Tab sis kuv xav zoj hais tias kuv txiv ib txwm hais rau kuv hais tias hu ua yam qaug nyob rau lub ntiaj teb no lawm ces koj haus xam zoo los koj yuav mus quav xam. Tej laus hais tias muaj mob laug mus haus yeeb ces tus mob zoo. Kuv txiv hais rau kuv hais tias hu ua yam haus qaug lawm ces koj haus ces koj haj yam yuav phaj nyaj, koj haj yam yuav ua kab peem mus na, kuv txiv tau hais rau kuv li ntawd na. Yog hais tias haus zoo, haus yeeb haus tshuaj zoo ces sawv daws haus yeeb haus tshuaj ces yeej tsis txom nyem li no na. Cov lus ntawd lam dag xwb. Koj haus zoo thiab los mas zoo ces ob peb hnub xwb rov qab mob ces koj rov qab muab yeeb los haus dua, koj rov qab muab xam los haus dua no ces koj haus thaum twg tus mob rov qab zoo lawm no na. Ces koj yuav haus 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 ces koj tus mob yeej tsis zoo li ces koj yuav quav xam quav yaj yeeb mus li lawm no na. Ces kuv thiaj li los tham qhia pub rau tej niam tej txiv tej phooj tej ywg tej nkauj tej muam, tej me hluas nkauj, tej me aib naib paub li ntawd na yom. Tsob xam kuv twb tsis tau pom zoo li cas. Lawv muab kauv ib tug yuam yeeb li no es muag ib tug tod kim kim hais tias ib tug xwb twb 20 dollar los cas no. Kuv tsis nco qab lawm vim kuv mloog kuv txiv hais tias txhob haus. Thaum kuv tseem hluas zog qhov no kuv txiv hais ntawd rau kuv thiab no yom, txhob haus li. Mob los yeej noj tshuaj kom zoo xwb, txhob mus haus xam no yom, thiab txhob mus haus, txhob muab yeeb los haus kom yus tus mob zoo no, kuv txiv qhia ntawd rau kuv na. Ces zaum no kuv txiv twb tau tso kuv tseg lawm os. Ntawm kuv tej kwv tej tij, tej niam tej txiv tej pog tej yawg yav tag los mas kuv tsis lav hais tias lawv yuav coj zoo li cas coj phem li cas los kuv tsis paub. Ntawm kuv ntiag tug ces kuv los qhia meej meej tag nrho peb ib haiv Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no paub hais tias kuv xyaum coj qhov zoo. Es ib tsoom Hmoob sawv daws los kawm kuv, yus khwv tau li cas yus noj li ntawd xwb nawb mog. Yus txhob pom lwm tus ua hais tias lawv ua nees tau tau nyiaj, kuv yuav mus nrog luag xyaum luag ua nees, mus xyaum nrog luag ua luam tshuaj luam nees kom kuv tau nyiaj. Txhob xav li ntawd na. Kuv pom peb ib tug nas Hmoob hu ua Nruas Vwj, yog nyob teb chaws Nplog los teb chaws Nyab Laj no yom. Aib ua YouTube, aib txwv YouTube los twb mus tau, aib twb tau nyiaj, aib tsis tseg, aib tseem mus ua luam nees, lawv muab aib ntes mus kaw rau Nyab Laj teb lawm no. Kuv kuj pem huaj yawg kawg thiab, tus nas Loob hu ua Nruas Vwj no na yom. Nws tus poj niam thaij tau ib qho khej video kuj hais tuaj thov Hmoob Amelikas li nyiaj mus pab tso nws tus txiv nas Loob Nruas Vwj kom tawm hauv lub qhov taub los kuv pom li ntawd. Tus nas Hmoob Nruas Vwj nws twb yog ib tug nas Hmoob twb tau nyiaj los nws qhov nas Hmoob ntawd thiab, nws ua YouTube los Hmoob twb raws nws kawg nkaus li, cas nws tseem mus ua luam yeeb luam tshuaj thiab lawv tseem muab yus ntes tau thiab. Qhov loj yog ib qho yus poob ntsej muag hais tias yus yog ib tug nas hoob, ces yus tseem mus ua luam tshuaj luam nees thiab no na, qhov loj na. Es kuv thiaj los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias yus muaj li cas, yus siv li cas, siv li ntawd xwb. Kuv muaj nyiaj los yuav tsheb rau kuv tus poj niam ntawd los kuv khwv no ntawm kuv ntiag tug xwb. Kuv tsis paub hais luag tej laus piv hais tias tsov muaj tsov hmoov, plis muaj plis hmoov, sawv daws yeej ua company, tab sis kuj muaj tus pua, lawv kuj ho yuav tsis tau li kuv yuav thiab, lawv kuj ho ua tsis tau li kuv ua thiab na yom. Cov nyob nrog kuv koom teb koom chaw koom zej koom zos ces yeej paub hais tias kuv tsis ua no na. Koj ua luam tshuaj luam nees mus cog xas lawm ces tsis muaj ib tug pom los yeej muaj ib tug pom. Kuv hais li no los sawv daws yeej paub, cov nyob deb deb ces yuav tsis paub hais tias kuv puas tau ua, kuv puas tau mus cog xas no na. Kuv qhia rau sawv daws tias kuv tsis tau cog xas, tsob xas kuv tsis tau pom no na. Haus ib pas xas no kuv twb tsis tau pom. Kuv tej tub tej ntxhais, tej phooj tej ywg, peb mus ua si txog nram tej, muaj neeg haus xas tsw tsw, lawv hais tias, ub, qhov no cas leej twg haus xas tsw tsw? Es xas tsw li cas mas tsw tsw li no ne? Kuv twb tsis paub hais tias xas tsw li cas no yom. Qhia meej meej li ntawd na. Kuv piav tiag tiag, tej nyiaj los yuav tsheb rau kuv tus poj niam ntau ntau lub no, lub brand new xwb na yom, lub mawm neeb xwb na yom. Kuv khwv los ntawm kuv txoj hmoo xwb. Koj ua luam yeeb, koj ua luam nees lawm ces yuav muaj cov tuaj yuav ntawm koj lub tsev no mus mus tsis tseg na. Thiab lawv yuav, koj nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces koj xaj yeeb qhov twg tuaj, tuaj txog nram tej xwb ces lawv cov cav twb quaj ne. Koj order yeeb rau Nyab Laj teb, Nplog teb tuaj xwb, txog nram lawv cov company xwb ces twb nrov nrad ne. Teeb leeb no lawv twb paub hais tias yog xa tuaj rau leej twg, yog dab tsi hauv los ces lawv ua twj ywm. Koj ua loj zuj zus ces lawv mam muab koj ntes. Thawj zaug mas lawv tsis ntes na, zaum ib zaum ob xwb ces lawv muab koj ntes kiag lawm. Vim tias koj ua luam tshuaj luam nees, ces yeej muaj cov yuav tuaj yuav ntawm koj, ces lawv yeej yuav paub tias yog koj no na. Ces lawv cia koj ua loj loj ces lawv muab koj ntes na. Ces kuv yeej tsis tau ua luam tshuaj luam nees, luam yeeb ib zaug. Kuv tej kwv tej tij tej phooj tej ywg thooj hlab koom ntawv, tej niam tej txiv los kuv kuj tsis paub, kuv kuj tsis lav hais tias lawv puas tau coj nib xais zoo li kuv. Kuv tej kwv tij na, lawv puas coj nib xais zoo li kuv no na. Ho kuv qhia kiag rau peb sawv daws hais tias kuv yog ib tug neeg kuv los ua neej kuv coj nib xais zoo heev. Qhia li ntawd rau nej es kom nej sawv daws kawm kuv los xyaum kuv, yuav muaj li cas siv li ntawd xwb. Ib hnub koj haus, koj noj mov koj haus dej ntxuag mov xwb los puam chawj, txhob mus ua luam tshuaj luam nees. Kuv tsis mus cog xas li na. Koj cog xas los yeej yog ib yam khoom txhaum kev cai, yuav puas rau koj tej me tub me nyuam, yuav puas rau koj tus kheej thiab os cog xas na. Koj tseem nrov nrov muaj muaj los yeej yuav puas rau koj thiab. Yog kuv cog xas kuv muaj nyiaj kuv los yuav tsheb kuv tsis yuav os. Yog kuv cog xas, kuv ua luam tshuaj luam nees, kuv tau tsheb, kuv tau nyiaj ces kuv tsis muab coj los yuav cov tsheb ntawd. Koj cog xas koj yuav cov tsheb ntawd los luag yuav hais tias koj mus ua xas koj thiaj muaj nyiaj koj thiaj los yuav cov tsheb ntawd no na. Yus khwv ntawm yus ntiag tug, luag tej hais tias ua me tau ntau no yom. Yog koj ua li no koj mam yuav ces koj yuav tau luag tej lub chaw thiaj qhuas yus na. Koj mus ua luam xas, koj mus ua luam nees luam yeeb xwb koj mam los yuav cov tsheb ntawd no ces koj yuav tau los luag tsis qhuas koj, koj yuav tau los luag lawv hais tias koj mus ua cov ntawd koj thiaj tau xwb no ces yus yuav tau los yus tsis muaj koob muaj npe no na. Koj khwv ntawm koj ntiag tug xwb koj yuav tau es luag thiaj qhuas hais tias koj yog ib tug neeg muaj hmoo, koj yog ib tug neeg muaj peev xwm na. Kuv twb tsis tau ua YouTube, kuv tau nyiaj hauv YouTube 1 dollar, kuv twb tsis tau pom nyiaj YouTube hais tias tawm hauv kuv tus YouTube no tau 1 dollar, ib npaj ib npib kuv twb tsis tau pom hauv kuv tus YouTube no. Kuv tsuas yog lam ua rau kwv tij neej tsa saib xwb, kuv twb tsis tau ib qho nyiaj hauv YouTube. Luag teb luag chaw tias ua YouTube tau nyiaj, 1 dollar kuv twb tsis pom na yom. Yog lam pom 1 dollar mas kuv tseem muaj siab los hais lus rau peb tej niam tej txiv thiab los ua khej video ntau, tab sis twb tsis tau pom 1 dollar li, kuv twb tag tag kev cia siab. Hais li ntawd na. Tham ntev lawm, tham qhov twg tsis tau tau txhua los lwm zaus mas ho los tham rau peb sawv daws tau hnov tau paub dua na mog. Kuv xeem Lis, txiv ntxawm tsov. Tsis tau pom tsob xa yog zoo li cas no, tsis tau pom lub xa kiag zoo li cas no. Kuv yuav tsheb no ntau lub ntau los kuv yuav los ntawm kuv txoj hmoo kuv khwv me tau ntau xwb. Tab tes puag thaum kuv tub hluas nyob Thaib teb yeej tsis tau pom txog lub tshuaj nees. Yaj yeeb mas kuv pom lawm os, yaj yeeb kuv pom qhov hais tias cov laus mus ua pem tej pob zeb pob tsuas, lub paj yeeb liab, lub paj yeeb dawb, lub txiv yeeb, nkaus lub kub lub ces muab los hlais li no ces ib pliag txias txias txab ces muab kuam li no, tau tej niag duav. Yaj yeeb mas kuv pom lawm na, yaj yeeb na, tiam sis kuv pom xwb, yav ntev ntev thaum kuv muaj 10 xyoo no los xwb, xya yim xyoo 10 xyoo no los xwb. Dhau txij ntawd los ces kuv twb tsis pom lawm. Kuv ib tug neeg ntshai ntshai tsam lawv muab kuv ntes na. Nyob zoo sawv daws.